Sasisian part ngi pidang sumhai pi barok syakanika channel kejengi bangi kerman babarok pia syai pia klainud. Sungguh subscribe ikanika channel bat kemaban turn on new notification bell kanang wapinum do iki videos ki binga upload. So follow ru ya ke Instagram kejengi lada komno pikom ya like iki video support ke YouTube lani pimju yo iki notifications. Ya kanika post la palai ke North Eastern Council lani ke NEC Secretariat Shillong mentau benai arajar apulai. Ka kerteng jangan ke post ke consultant public relations. Kelas date lani katarik ke bakhado bapila ban submit yaki applications kare hapok kilai post ngi nak katarik baki pelai ya kenika advertisement ki pelai ya kenika advertisement haka arpoi tereng banai Desember arajar apuar ya kenika post consultant public relations ke balai kawai kajaka posting kare NEC Secretariat Nongrim Hills Shillong ke age limit lani ke kerta ke bahado kedai sapusan senam ke salary lani ke tulap kedai lai hajar hak shibanai ke educational qualifications kolong kumne ia pelak dia pendap ya ke graduation hak mass communication nak recognize university lani institution bat pilih bensyam ya ke public relations kum kawai nak subject bat pilih rubandan R6 work experience lani B pelak dia bendan ya ke diploma lani certificate hak mass communication lani public relations bat pilih rubandan Sun 6 work experience kin kam ai preference ya gitu ki pelak dan ya ke knowledge hak basic computer applications kum hak Microsoft Office bat ki badan ya ki academic records ki babiang bat ru communication skills babiang ki candidates ki belong eligible bagi pekuaban apply ke post pihak ban pendap ya ke application form bat pihak ban submit lang ru bat ka biodata ke jong pi syaka deputy secretary administration North Eastern Council Secretariat Nongrim Hills Shillong 793003 Meghalaya. Ya ke application form pelak banyo nak ka official notification dan ka official advertisement. Ya ki candidates ki bahasa shortlist kin sepentip ya katarik bat ya kapor jongka interview. Ka official advertisement dan ka official notification ka bela apply hi dengan ka NEC ngala ai hapo description juga ni video di pelak ban download bat pelak ban pulih ya ka lada pi ko ban tip syusyu sepang kiwi pat ki details.